yer dan lapremidi, dan lasware, nou finn gagn 43 ka, e tou sa bann 43 ka la, se bann contact tracing ki nou finn fer, swa bann dimoun ki nou finn fer contact tracing, nou ti fini met zot dan karantenn, oubien sa bann dimoun la, nou ti fini apel zot, nou'nn al dan zot lakaz, nou'nn fer bann contact tracing, nou'nn fer zot tes, e nou'nn dir zot ki pandan lasware, nou pou anvway zot dan sant karantenn, me kan nou finn gagn zot rezilta pozitif, zot finn al dan bann treatment center, zot inn al pa dan karantenn, me zot inn al dan bann sant de tretman. Nou ena mintnan 99 ka de COVID-19 e kan nou finn fer nou analiz, le minister depi yer swar inn kontigne travay e ladan nou finn idantifie trwa clusters. Zot pou rapel, momem mo ti vini, mo ti dir, kelke zour de sela, ki nou ena enn sel cluster. Sa trwa cluster la, li, premie, cluster Surat, vedir sa premie ka ki nou ti gagne, sa anplwaye ki travay dan Surat, ki finn, par laswit, nou finn gete sa premie ka la, kan nou fer le testing des employés, nou ariv ziska enn lekol ki apel Melbees. Nou deziem cluster, se ti ena enn lapriyer, enn dimans, kot enn fami Ganga, e dan sa lapriyer la, kot tou bann dimoun ti ale, laba nou finn gagn deziem clusters, parski dan enn lapriyer, se boukou dimoun ti vini, e nou finn fer contact tracing, inn permet nou detekte tou bann ka pozitif. Ek trwaziem cluster, se le Curepipe College. Li osi, li relie plizoumwin avek sa cluster kot lafami Ganga ki ti ena lapriyer. Alor nou, nou kontigne travay siantifikman dan sa fason la pou nou kone exakteman kot premie ka finn sorti. Premie ka finn amenn nou fer contact tracing, nou etabli so cluster. Ler nou finn gagn bann lezot ka, nou finn kone kot deziem cluster ete, ek anmemtan nou finn kone kot trwaziem cluster ete. Mazorite sa bann ka la, kan nou fer nou travay, nou finn kone zot finn sorti dan bann diferan rezion de Plaines Wilhems. Setadir, koumadir, pou nou fer li enn fason pratik, zot finn sorti dan sirkonskripsion 15, sirkonskripsion 16 ek 17, e tousala, nou apel li enn zone rouz, parski tou sa bann ka la, zot finn sorti dan sa rezion la. Dan sa 99 ka ki mo'nn fek dir zot la, ena 17 ka ki sorti depi cluster Surat, setadir bann premie ka ki nou ti detekte, 38 ka sorti dan cluster lafami Ganga, ki res a Forest Side, kot ti ena lapriyer, e 29 ka sorti dan cluster Curepipe College, ki mo rapel ou, li osi, koumadir, sa cluster lafami Ganga la, li finn fer enn trwaziem cluster ki nou apel li Curepipe College. Alor, li'nn etann li laba, kouma ou pou trouve lor sa lekran la. Mintnan, nou finn gagn 70 ka, 77 ka gras a contact tracing, ek 22 ka ladan, se gras a bann COVID testing centers. Mo fer li kler, COVID testing centers, li ti disponib. Kan nou ti fini komansman mem, nou fer nou apel ki bann dimoun ki ti al dan bann plas parey, al fer zot tes, enn parti inn fini al dan nou bann COVID testing centers, zot finn fer zot tes, e vwala ki manier dan COVID testing centers si nou finn gagn bann ka, e osi par nou contact tracing, ki vedir 77 ka gras a COVID testing, gras a contact tracing, e 22 ka gras a bann COVID testing centers ki bann dimoun finn ale dan bann diferan lopital. Dan sa 22 ka la ki nou finn gagne, ladan set ka ti sorti depi zone rouz, e pou nou touzour, nou pe touzour investigate pou nou kone ki manier lasours de kontaminasion ete. Ou kone, se enn travay, le rezilta li pa vinn si fasil, amezir nou, nou fer nou travay, nou gete kot sa bann sours de kontaminasion ete, lerla nou pou al etabli kot finalman le koumansman ete. Dan kan nou ena trwa clusters, sa pa vedir ki kan nou finn gagn premie ka dan premie clusters, vedir sours la li sorti dan premie. Li posib ki li sorti dan deziem, li osi posib li sorti dan trwaziem. Me tousala, se enn travay. Bann medsin, bann ofisie ki pe travay o Minister de la Sante, zot ena tou lexperyans pou fer sa. Zot inn deza fer sa dan lepase. E zot, zot kone, kan zot pou vini, zot mem, zot pou donn nou bann evidans, zot pou fer nou kone, nou pou amenn tousala, nou pou aport tou la bann presizion pou fer lapopilasion kone. Nou osi ena enn ka ki nou finn gagne dan COVID Testing Center a lopital Dokter Bruno Cheong a Flacq. Se enn ka di vilaz Ecroignard, ou konn vilaz Ecroignard ki trouv dan Lest, e li osi, zordi nou pe touzour, nou pe esey trouve ki manier li, li etabli ek sa bann clusters la, e koumsa, nou, nou pou al kapav etabli. Ziska ler, nou pa ankor kone sa enn zanfan ki nou finn teste dan sa vilaz la, ki manier li, li finn kontrakte leviris. Alor, letravay pe fer. Zordi mem, nou'nn al fer enn masiv, enn tes PCR, nou'nn al fer avek boukou dimoun laba, pou nou al gete enn kout ki ete, ki leta de soz ete dan sa vilaz la. Koumsa, kan nou gagn rezilta, nou pou fer zot kone. Si nou get enn kout map ki zot pe trouve lor televizion, zot pou trouve ki le konsantrasion, vedir pli boukou bann ka ki nou finn gagne, li touzour dan sa zonn rouz la. E dan sa bann zonn rouz la mem, lamem mazorite bann ka, e tou bann ka ki sorti andeor sa zonn rouz la, nou'nn resi etabli li, le link ki li ena avek bann cluster. 11 ka, li dan enn vilaz ki apel Canot, se li relie avek cluster Curepipe College. Enn ka a Tamarin, li relie direkteman avek enn pasian di cluster lafami Ganga. Enn ka a Coromandel, li relie o cluster Curepipe College. Enn ka a Chemin Grenier, li o debi mem nou ti kone, li travay dan lakonpagn Surat, ek enn ka a Anse Jonchée, se le cluster de Curepipe College. An dot mo, ou kone enn kolez ki ena boukou zanfan sorti dan boukou rezion, ena boukou profeser, alor nou'nn resi etabli sa bann ka la. E mo asir ou, le Minister de la Sante pe fer, inn fer boukou contact tracing dan sa bann diferan rezion la, avek bann fami pros, e nou pe kontigne fer sa pou nou kapav survey lasitiasion, parski le viris, ou kapav vinn kontrakte li, li pran so letan pou li devlope, nou, nou kontigne fer nou tes, si nou pou kapav, eski sa pou amenn nou ver ankor ka, letan pou dir nou.